Da novo ne ga ciavà e fritoe da a credensa. Maledeti spusaverde. Bisognaria inventarse calcosa pa farghea pagare. Na idea gavaria, Ermelinda, toi na tecia! Area qua, gheto fato? Gavì catà queo che serve? Che spusa! Go seguìo a riceta che me gavì dà. Ah. Benon. So qua. A xe mez'ora che te spetemo. Speta tempo pa far vendeta, che no se fa gnente de ben in freta. E ora? Ara qua! Fritoe impastae co a merda de cavara, ghe xe tanto sucaro dentro che no se incorzarà fin al terso bocon. E te e tochi sensa guanti? Dopo me lavarò e man e me meto na giosa de igienizante. L'inportante deso xe che catè a maniera de farghei magnare. I xe qua. Scóndate. Varda che i ghe xe cascai. Varda queo, ga magnà anca a carta. Ghe ciavemo i schei de fritoe? Caso, sì.